Я АллахӀ, везан Дела, ялсаманица шен лулахо мила хир ву те аьлла, Муса-пайхамар доӀа дина АллахӀе. Эзарза АллахӀа къамел дина пайхамар ву, ТӀура-Сайна болу зама тӀе а вуьйцу. Эзарза АллахӀа къамел дина Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу доӀа дича, Муса-пайхамар моьтту, шен уллехь я цхьа пайхамар хилла, эвлаяъ хилла, цхьа стаг хила веза ялсамани чохь. Сиххила волчу Дала боху: «Я Муса, дӀо цхьана шахьаре Ӏаш цхьа жима стаг ву хьуна, ялсамани чохь хьан лулахо и ву хир волчу», цецвелла Муса-пайхамар. Я АллахӀ, адам, тӀаккха жима стаг муха хир шен лулахо? Вахийтахьа ша цунна зиярте, гойтахьа шена аьлла. Дала бакъо елла, ша минот ца хоуьйтуш, вахана и жима стаг гочу. Дийнахь схьавоьлла оцу жима стаг хӀун деш, хьажа а хьаьжна, цхьацца шен болх бина ваьллачул тӀаьхьа, жижиг кусок хьа а эцна, и ваьллачул тӀаьхьа, ша минот ца хоуьйтуш, и вахана. Деллахь, новкъа висина стаг вара ша, тховса хьоьца уьйсехь мегар дара ша, элира боху, ша минот ца хоуьйтуш. Марша вогӀийла аьлла, чу вигира боху, чу вигина вагӀийна Ӏаш. Катоьхна шен гӀуллакх дина ваьллачу жима стаг, дӀо лакхахь лаьцна кӀорто схьа а эцна. Хьалха адам дукха дехаш, адам жималуш хилла, дехалуш ца хилла, шернашкахь дукха жималуш, жималуш, и кӀорто схьа а эцна. Оцу чохь адамийн сибате цхьа дегӀ цӀандина, шен куьйгара яа хӀума йина, и шен куьйгара яа хӀума цунна дӀа а елла ваьллачул тӀаьхьа. И мила ву аьлла хаьттира боху Муса-пайхамар. ХӀара шен нана ю, элира боху оцу жима стага. ХӀара шен нана ю, элира боху. ХӀара йоккха а йолуш, кхунна гӀорасиза дӀа а даьлла, лелалуш йоцуш, даиманна а хӀара шен нана бахьана долуш иштта сагатдеш, кхунна рицкъ дӀалуш, иштта суна хан-зама йоккхуш ю ша аьлла, цо аьллачул тӀаьхьа, и йоккха йолу нана цу дӀа тӀехьаьжча баллачу маттах хьийдеш дара боху. Муса-пайхамар и хӀума ладуьйгӀира боху, цо хӀун дуьйцу аьлла, доӀа дира боху нанас деш. АллахӀумма, хӀай веза хилла волу Дела, хӀара шен доьзалхо, хӀара шен кӀант дуьнен чу ма дика хилла-кх шеца. Я АллахӀ, везан Дела, кхана догӀу долчу къематдийнахь ахь вайта Муса-пайхамар лулахо, шен доьзалхо вен бохуш, нана доӀа еш хилла боху шен доьзалхочун. ТӀаккха цу меттехь Муса-пайхамар шен дегӀ гуча а даьккхина: «Ана Муса, ша Муса-пайхамар ву, жима стаг. Лекха волчу Дала оцу хьайн ненаца хьо дика хилар бахьана долуш, тӀаккха оцу хьан нанас оцу АллахӀе дина доӀа бахьана долуш, оцу хьан нанна Дала доӀанна жоп делла хьуна. Ялсамани чохь шен лулахо хир ву-кх». Цу меттехь Муса-пайхамар кхаъ баьккхира боху доьзалхочун. Деллахь, хийла, ас хьалха ма-аллара, тӀаьхьа доцуш, хийла нана ели вай. Хийла вай тӀаьхьа доцуш, нанна лазар кхийти вай. Хийла вай гена а довлла, окху тӀамо барамаш гена а дехна, оцу вай мерза наной аз хезча хийла дилхи-кх вай. Со тӀе цӀа а кхетча, хьо мара а юьллина, ахь биъна болу кхача баккъалц, я АллахӀ, везан Дела, и кхача вехьа со сайн дерриг нанне бохуш, хийла доӀанаш деш, юха телефон хьа а тухий, нана, дӀаяьлла хьан. Да дуьнен чохь кхин вац вай бохуш, хийла шийла кхаънаш вайга дехира.